Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis walejchu manachu noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqta parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Siempre Mayas nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku chayta qhawarinanchis tiyan. Chantapis mask'ani biografianta rini kay raphi impresa lapatria.bo nisqapi. Chayta ñawiripusaykichis astawan ñawpaqman kunan parlarisaq castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Siempre Mayas. Ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Es por eso que vamos a verlos. También voy a leerles un poco de su biografía para enterarnos de quiénes son. Ya anteriormente hemos leído, pero es bueno volver a leerlo para no olvidarnos de quiénes son. Voy a empezar a leer. Dice, en la población de Sacaba, el primer día del año 1996, se formó la agrupación de música folclórica Los Mayas, bajo el sueño de 6 jóvenes que se impusieron la meta de llevar la música boliviana a otro nivel. Los primeros integrantes de la agrupación fueron Alberto Guevara, Rolando Guzmán, Juan Flores, Marcelo Arazola, Pedro Toco y Freddy Beizaga, empezando una gran travesía para convertirse en uno de los mejores grupos de Bolivia. Maya significa en la lengua aymara uno o primeros, siendo la ideología de la agrupación los mayas, siempre los primeros sería, ¿no? Es, siempre mayas, ¿no? Consiste en crear unidad en Bolivia a través de su música y así tener un solo sentimiento a través de nuestra interpretación. Su primer disco se denomina Llegaste a mí, grabado en 1999 en la empresa Eriva Limitada, con 10 canciones inéditas, logrando muy buena aceptación en la sociedad, pero esa misma gestión la agrupación sufre su primera tristeza con la muerte de Vladimir Ledesma. Bueno, aquellas personas que quieran leer este artículo se pueden ir a impresa la patria, empresa punto la patria punto bo. Está ahí el artículo y ya saben, si ustedes saben un poco más de este grupo, me gustaría que comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis imatachus yachankichis kay grupomanta qhelqarimuychis yachanankupaq pichus k'askamunku kay videoman chayta ñawrinankupaq kunan qhawarisun videota. Siempre Mayas van a cantar la vacuna. Ustedes ya saben que siempre mayas significa siempre los primeros. Bueno, a ver qué es lo que nos van a transmitir con esta canción. Es una canción solamente audio con una foto de portada. Como ven, ahí está un monolito como símbolo de siempre mayas, tipo un símbolo de la cultura tiahuanacota, lengua que se habla aymara. El cerro Illimani, el eterno Illimani que siempre está con la nevada, ¿no? Siempre blanco, Chuquiago Marca también se le llama, y pues es de la Olinda, La Paz. Y aquí tenemos arriba el cóndor representando a todos los países andinos de Sudamérica. Eso es lo que yo puedo interpretar la fotografía que ponen ellos aquí. Es importante decirles que cuando vean ustedes una canción así, escúchenlo, no lo ignoren, porque los artistas empiezan así, a pesar de que tienen ya mucha trayectoria estos artistas, pero muchos de los artistas recién están empezando a usar la plataforma de YouTube y otras de Facebook y otras plataformas. ¿Por qué? Porque anteriormente no le han dado mucha importancia a ellos. Entonces, la gente que ha publicado sus vídeos y todo eso, pues son otras personas. Ya después, con el tiempo, ellos han empezado a publicar y es por eso que de sus músicas, de sus canciones, están empezando a sacar este tipo de música, lo suben a YouTube y para que lo escuchemos. Es importante porque si no lo escuchamos, pues no tiene apoyo. Si no tiene apoyo, nunca vamos a ver el vídeo de esta canción. Es por eso que es muy importante apoyar. Qankunapis llaqtamasis, uyarisawankichis, qankuna rikunkichis kay YouTube hina takiy runas, wicharchimunku kay videosta hina uj fotitullawan. Mani videopis kanchu takilla uyarikunaykichis tiyan imarayku. Si mana noqanchis uyarisunchu, paykuna uyarinqanku, mana paykuna kay llank'aqninku nipi uyariqtinku chinkanqanku, ma chayta munanchischu, yanapananchis tiyan. Chayraykus qankuna rikuspa uyariychis, ama qhipakuychischu. Chayta niriykichisman kunan qhawarina takiyta. Qhawarina o ma uyarina, Ese recuerdo a la canción esta de ayer que hemos visto de Misticas, ¿no? Que había una canción parecida a esto, pero chucuta. Este también es un chucuta, un ritmo paseño carnavalero, ¿no? De llevarte conmigo, mi amor. Ahora sí, tomé la decisión de llevarte conmigo, mi amor. Tengo lo que recetó el doctor, ya verás que soy la solución. Tengo lo que recetó el doctor, ya verás que soy la solución. Yo soy la vacuna, tengo la inyección para borrar las penas y el dolor. Quiero entrar muy dentro de tu corazón para así llenarte de mi amor. Yo soy la vacuna, tengo la inyección a borrar las penas y el dolor. Quiero entrar muy dentro de tu corazón para así llenarte de mi amor. Bueno, ¿qué puedo decir de la canción de Siempre Mayas? Hemos visto varios, hemos visto algunos vídeos y también hemos visto, hemos escuchado, mejor dicho, algunas canciones así con alguna portada así, pero siempre tratando ellos de resaltar, y en esta canción, más que todo un ritmo chucuta, pues han tratado de concientizar a la gente, de hacer reflexionar de que tenemos que cuidarnos, vacunarnos para seguir adelante todos juntos, porque si uno no se vacuna y el otro sí, pues no tiene sentido, ¿no? ¿Por qué digo esto? Porque sabemos que esta enfermedad no se sabe exactamente si es por contacto o por el simple hecho de toser, mediante el aire se va contagiando a las demás personas. Lo importante es saber que hay es como decir, hay una vacuna que contrarresta toda esta enfermedad. Si nosotros no nos vacunamos, porque muchas personas nos llenan de muchas tonterías, pues no va a funcionar, por mucho que el gobierno haga todo lo posible o por muchos sus gobiernos que hagan en todos los países, no tiene sentido si nosotros no colaboramos. Nosotros tenemos que colaborar. Y la única forma de colaborar es ir y vacunarnos. También poner medios de higiene, es como decir, si están en casa, pues lavarse las manos constantemente con jabón, utilizar sandalias o algunas pantuflas que ustedes usen en casa, nunca usen, o sea, ya no usen los zapatos, que porque en Sudamérica es normal caminar dentro de la casa con zapatos. También tendríamos que aprender un poquito de la cultura asiática, que la cultura asiática sabemos que los calzados lo dejan afuera y adentro ya entran descalzos, ¿no? Es una forma de protegernos. Después entrar la ropa, colgar en una percha, toda la ropa que nos hemos puesto, los abrigos, colgar en una percha y entrar, y así vamos a ir concientizándonos. Eso es lo que yo entiendo que es esta canción. No sé si ustedes entienden de otra forma, pero eso es lo que yo entiendo. Y cabe destacar que todos los países de Sudamérica, la única forma, de verdad, la única forma es haciéndonos vacunar. Si hay vacunas, ¿por qué no? No hubiese vacunas, pues tendríamos que decir no, no hay vacunas. Si hay vacunas, hay que vacunarse. Y por el bien de todos, no solamente de una familia, sino por el bien de todo, de todos y de este mundo. Qankuna llaqta masi suyarinkichis imaynatachus kay takiy ch'ukuta nisqa ch'uta, ma ch'ukuta ch'uta takrimunku kay mayas imarayku paykuna umankupi t'ukunkucha nispa ima nispa takisuman kay carnavalpi, imarayku carnavalpi askha tantakunqanku tukuy laya runas tukuy ladumanta nisuman, Chayman hina entonces paykuna ninkucha qhelqarina uj takiyta chayta urqhurin takiypitaq umankupi uyariytawan takiytawan ñapis t'ukunqanku runa nin. Chayraykus kay vacunakuy nin, vacunakuy riy, vacunachikamuy ama qhipakuychu, imarayku tukuy kawsananchispaq yawar aylluninchispipis tukuy sano kananpaq mana unqusqachu, unqusqa kaqtin mana llakilla ñak'ariypi kawsakunchis, chay mana kusachu. Chayraykus niykichis qankuna kay gobierno churan vacunasta vacunachikamuychis, ama runasta uyariychischu, mana vacunakunachu. Ari, wakinkuna runas tukuy imata kay t'ukuyninkupi nimunku. Ichapis kay vacuna mal kaqtin ñapis chay waj runas wañunkumanña, mana. Entonces vacuna kamuna tiyan, hark'akuna tiyan kay unquymanta, ma hark'akusun chayri unquytawan pi chanta qhawawasun, si tukuy ayllunchispi unqusun chayri mana pipis qhawawasunchu ni runa hampipis hamunqachu, imarayku mana man paypis hamunqachu k'askachikuq unquywan, chayta t'ukurinaykichis tiyan. Chantapis qankuna hawaman lluqsinkichis, yaykunaykichis wasiykichisman, zapatuykichis qhichukunaykichis tiyan, chanta chay uj sandalia chay churakunaykichis tiyan, chanta kay p'achaykichistapas warkunaykichis tiyan, chay mayllakunaykichis tiyan makiykichis, chayman hina tukuypis sano kawsakunqa. Mana hina ruwasun chay tukuy unqunqa. Kay imaynachus ñawpaq wañurarqanku runas kikin wañurasunchis mana kusachu. Chayta mana nuqa munaymanchu, chayraykus kay hina takirimunku kay siempre mayas nisqa, T'ukuriychis qankunapis imatachus nimunkichisman qhelqarimuychis kunan uyarinallapuni. Tomé la decisión de llevarte conmigo, mi amor. Ahora sí, tomé la decisión de llevarte conmigo, mi amor. Tengo lo que recetó el doctor, ya verás que soy la solución. Tengo lo que recetó el doctor, ya verás que soy la solución. Yo soy la vacuna, tengo la inyección pa' borrar las penas y el dolor. Quiero entrar muy dentro de tu corazón para así llenarte de mi amor. Yo soy la vacuna, tengo la inyección pa' borrar las penas y el dolor. Quiero entrar muy dentro de tu corazón para así llenarte de mi amor. Si se dan cuenta, tocan charango, guitarra, bombo, quena, no estoy tan seguro. Después la bandolina, ahí está predominando también la bandolina, si es que no estoy equivocada. Si tengo buen oído, eso es lo que siento. Después la voz, pues la voz es buena, ¿no? Y lo que quiero resaltar más de esto es que en estas fiestas de carnavales ha habido mucha aglomeración de gente y es por eso que han sacado este tipo de canciones. Como ustedes muy bien, yo estoy subiendo retrasado todas las canciones, ¿no? Porque ha habido muchas notificaciones. Pero yo creo que han querido sacar esta canción para que la gente lo escuche y pues se memorice la letra, y por lo menos de tanto repetir y repetir, pues uno se dice, de verdad sí tengo que vacunarme, y concientizarse un poquito, ¿no? Y pensar en las demás personas, porque si no pensamos en nuestros amigos, hermanos, hasta, pues no tiene sentido, seríamos tan egoístas de solamente querer disfrutar nosotros y estar vacunados, pese a eso uno se contagia. Entonces hay que tomar las medidas necesarias para llevar una nueva vida con todo esto, porque sabemos que esta enfermedad se va a quedar con nosotros. Porque como muchas enfermedades hace años atrás, que la gripe española y tantas otras enfermedades que se ha ido quedando, como la cólera y tanto, ¿no? Y hemos sobrevivido a eso porque tanto los médicos y los científicos de antes pues estaban especializados y siguen ahora luchando. Pese a eso, que hay tantos médicos profesionales con esta enfermedad, no están pudiendo, pero entonces si nosotros no cooperamos, pues ahí ya sí que nos aniquilamos nosotros mismos. Eso es lo que entiendo, más que todo quiero resaltar para que ustedes también se concienticen. Noqani nillaqtamas kay niykichisña carnavalpi kay urqhurimunku kay takiyta, imarayku chay chhika runas tantakuytawan tusurinku kay takiy, uyarispa uyarispa takispa takispa umankupi t'ukurinkuman, ninkuman ari cierto noqapis vacunakamusaq, imarayku si mana vacunakusaqcha unquytawan wañurpakuyman ninman chay. Chayraykus niykichis qankunapis t'ukurinaykichis tiyan, yanapananchis tiyan kay pichus, a ver imanikun kay runa hampin nikun, chay hamunman wasiykichisman ichapis vacunasunkichisman sumaqta. Si mana hamunmanchu rinkichisman hospitalesman chay vacunachikamuychis, qankuna ama qhipakuychischu. Si mana noqanchis yanapasun kay kay pichus hampi runas nisukun nikun, paykuna ma atinqankuchu, imarayku chay chhikataña paykuna yachay wasiman riytawan yachaqakamunku kay tukuy hampis ruwanankupaq, kay unquy kaypi qhipakunqa, kay kawsaypi noqanchis kananchis tiyan sumaq t'ukuyniyuq chay unquyta atipanapaq. Mana atipasun chayri pay unquy atipawasun chay tukuy wañusun. Ñawpataña karqa kay gripe española, cólera karqa, chaypi rikhurimurqa kay yachaqkuna químicos chaykuna hampis ruwanku chay unquykunapaq. Kunan kay gripe, kay COVID mana atinkuchu, imarayku mana yachankuchu imaynatachu chay chhikataña t'ukunkupis ñawirinkupis tukuy imasta ruwanankupaq uj hampita. Hina chayta ruwanku chay kay vacuna, chay vacunawantaq kunan noqanchis kawsananchis tiyan. Si mana noqanchis yanapasun kay hark'arikuspa kay unquymanta mana ñawpamanchu risun, yachankichis qhipakusun wañusun, mana chayta munanichu. Kunan uyarina imapichus tukukunqa takiya. Cacharpaíta. Cuando la música se está terminando y avanza, la música deprisa es una cacharpaya. Y cacharpaya significa despedida. Sí, se acabó. Bueno, gente, espero que les haya gustado esta canción. Yo creo que en carnavales lo han debido escuchar muchos, espero que sí, y espero que también ustedes pues vayan al canal de Siempre Mayas, porque voy a dejarles el link para que ustedes vayan. Es evidente que en canales, por ejemplo, como de Illapu y de Siempre Mayas y de algunos otros artistas no se pueden comentar. No lo sé por qué, porque no están activados sus cajas, la caja de comentarios. Pero lo que podemos hacer es darle like, ver el vídeo y compartir. Con eso también se puede apoyar. Es importante que compartamos y pido a todos mis paisanos bolivianos que apoyen a los artistas, porque si no apoyamos, pues por mucho que ellos traten de levantarse los artistas, porque saben muy bien que hoy en día es muy duro para ellos, porque no hay conciertos, no hay nada y ellos viven de eso. Y si en esta plataforma tratamos de colaborar, de ayudar, suscribirnos en sus canales y todo eso, pues es evidente que ellos también van a seguir trabajando, porque saben que YouTube, cuando crece una plataforma, por ejemplo, un canal y tiene muchos views y muchos, muchos likes, pues se encarga de distribuir a todas partes ese vídeo. Espero que realmente estén apoyando a mis paisanos, suscribiéndose a sus canales de los artistas, así para que crezcan. Y también invito a todos los que ya forman de aquí, de este canal, de otros países como de Chile, Argentina, Brasil, ¿qué más? Ah, Ecuador, Perú. Me gustaría invitarles a todos los, la gente que vayan a estos canales, visiten, y si les gusta, pues suscríbanse, y si no, pues ustedes ya deciden. Pero a los que sí pediría de todo corazón, a mis hermanos bolivianos, así para que sigan adelante los artistas de folclore. Qankunapis llaqtamansi suyarisawankichis, qankunaman qhipakuychichu rinaykichis tiyan kay canalesman, kay tukuy artistas qhawarinchis chayman yanapaj. Mana yanapasunchu chayqa paykuna chinkanqanku, chanta folclorenchis chinkallanqataq. Ñawpaqtaña niykichis chayta, ama chayta ruwanachu, yanapananchis tiyan. Imarayku kay artistas mana kay kawsaypi kunan kashanchu ancha llank'ay uchkitalla. Imarayku qankuna yachankichis COVID-rayku, chayraykus kay takiytapis apamunku. Chayman hina noqanchis rinanchis tiyan canales niman suscribiku kay tukuy artistas qhawarinchis chayman, paykuna kanku Boliviaman yanapananchis tiyan. Chantapis nini hinallatataq kay llaqtamasinchis nisunman kay wayqinchis kay waj llaqtasmanta mañarima rinankupaq paykunapis ichapis gustankuman chay suscribikankuman, chay suscribikankuman chay canal, chayman hina ñawpaqman rinkuman. Chaylla mañariykichisman, chantapis ama qonqaychischu mañamuy takiykunas, takiy runasta chayman apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kay kamalla kachun waj videokama llaqtamas allin pacha.